Хас сэрэдэ аайы Сунтаар автодрома суоппар буолар хандьыдааттарынан толору. Бэл диэтэр, хоно сытан уочартыыр түгэннэр бааллара. Мин буллаҕына хас да төгүлүм ый аайы ый буола-буола туохтуубун, туттарабын. Хас да төгүл манна хоммуппут, ыараханы көрсүбүппүт, уочарат да уочарат. Сайын өттүгэр массыына быраабын туттарааччы олус элбиир. Ол иһигэр Забайкальеттан, Екатеринбург куораттан кэлэн туттарар дьоннор, устудьуоннар, кийииттэр, күтүөттэр эбилик буолаллар. Холобур, Александр Захаров Намҥа үөрэнэн баран Сунтаарга экзамены туттаран холонор. Биһи улууска быраабы туттар боломуочуйалаах икки эрэ үлэһит баар, ГИБДД начальнига уонна госинспектор Яков Яковлев. Кэнники халыҥ уочараты намыратар сыаллаах, субуотаҕа бырааптарын быстарбыт дьону тутан сэрэдэҕэ төһө эмэ киһиэхэ бириэмэ тахсар буолла. Первого апреля уларыйа киирэн бастакы икки диэн арахсыбакка барда биир этабынан буолан чэ уустук оҕус буолла. Биир киһини среднем ча отучча мүнүүтэ буолар. Кырдьыга, хоно сытан уочаратыыр түгэнтэн билигин автодромҥа киһи аҕыйах. WhatsApp бөлөҕүнэн испииһэгинэн уочарат барар. Холобура, уончалыы киһи туттара турар бу. Уончалыы эрэ киһи холобура. Успейдаабаттар. А так бу ааспыт көс элбэх киһи этэ. Билигин аҕыйаан оннулар түстүлэр. Тимир көлө алдьанар, моһуоктуур түгэнэ эмиэ элбэхтэ тахсар. Онуоха механиктар Байбал уонна Ньукулай күн солото суох массыыналарын хасыһаллар, үөрэнээччилэригэр сүбэннэн-аманнан көмө буолаллар. С 1 апреля уларыйыы киирбитэ. Автодром туох буолбута. Автодромҥа параллельная парковка уонна механикаҕа подъем уонна параллельная парковка. Онтон Алтаан биир киһиэхэ 30 мүнүүтэ. Ото билигин хайдах быылаай? Хин хааһаланныгыт да? Билигин тэһин сааһыланан. Бу сиридэҕэ 13 киһи туттарбытыттан үс киһи суоппар үрдүк аатын хитистэ. Онтон биирдэстэрэ Киристээхтэн Надежда Игнатьева. Парковка задним ходом Билиҥҥи сокуонунан по городу диэн түһүмэҕи соҕотохтуу хаалан өссө ыараата. Барыта 15 түһүмэҕи ааһыахтааххын. Аҥардас массыынаны иһитээри куобаҕы маныыр курдуккун. Ол да иһин бириэмэ барар, уочарат халыҥыыр. Кытаатан үчүгэй бэлэмнээх кэлиҥ. Мария Каведян, Саха телевидениетэ, Сунтаар.